bleser gen I ddweud fod Aled Roberts gyda fi o hyd, Aled o Geirwen, Shorthorn ac Aled. I ni wedi gweld y Gwartheg Limousin pedigree, ond i ni'n ôl nawr gyda'r Byrgorn. Ia, mae hyn dosbarth da, hynny nhw nil o tri sydd yma. Tair heffer dda fan hyn yn dos e. Oes da iawn. A dyna ni nawr te Mike Rowlands, fferm Dwlwen sy'n beirniadu, I rhai hynny hynny chi sy'n ymuno. Ni wedi bod yn sôn eisoes am gampau Mike a'i brofiad yn y maes yma wrth gwrs yn ŵr hynod o brofiadol yn dweud. Yndi, Mike yn hen law ar ddanos Gwartheg ar hyd y blynyddoedd ydy. Ac y tair heffer sydd gyda ni nawr yn y cilch. Mae Elliw Roberts sydd yn y canol fyna. Wyt ti'n nabod Elliw yn iawn? Mae'n siŵr yn ti o Sir Fôn yn wreiddiol. Mae'n byw bellach ddim ymhell o'r Trallwm. Ond a'n heffer neis yn y canol a wedyn Mike, dwi'n meddwl yn y safle cynta wedi mynd am heffer Tim Bodley. Heffer gry. Yn dwi, mae'n hyd da iddi'n does. Ac yn lan hefyd, heffer glan. Yn dwi. Ac i ni'n gweld fyna nawr y hyd a'r siap. Wrth gwrs, dyw hon ddim yn mynd I dŵr y Byrgorn, ddim yn mynd I fod mor siapus ar Gwartheg, wrth gwrs, Croesfryd a dy limbs, ond wrth gwrs, ansawdd y cig yn y fe, maen nhw'n mynd I flasu maen nhw'n byta'n dda, dydy. Byta'n rhagorol yn dyn nhw. Mae llawer un yn croesi nhw wan, efo y fuchas megis, didos. Ac yn leithog, dawel i'w trin a'i handlo hefyd yn dyn nhw. Ac Tim Bodley felly, dyna gadarnhau y canlyniad yn y dosbarth yma i'r Heffrod Byrgorn. A llong y farchiadau Tim yn hawlio'r garden goch.